Oceano que fu poblado per humanos endustens. E o primeiro andado de caçaires cuejaires, Jesus d'Azio, que publeren a Nova Guineu, Austrálio, Tasmanio e qualques illes de Melanesio entre 60 e 50 ans, que són exaujos directes des aborigènos e des papus d'Aue. En efet, aquest territori qu'ère alabets jo sul mas continental aperado Sahul, més proche d'Azio, ramu de niveu baix de Ramà en assetens. Jo dus andado que comencèc en 1500 abans Jesucrist, que vedec arribar populacions autronesianes d'Indonesio e Filipines, gesside de migracions més ancienes arribades de Taiwan enlà. Aqueri navigaires que es mescleren entre eri e dabes populacions des illes Bismarck, abans que de continuar era sua progression enta totes es illes encara despoblades de Pacific, qu'atenieren a Hawaii en 500 era Nustero, a illo de Pasques en 900 e en fin a Nova Zelanda en 900.